Aning kejangje saiselo kadokave ta, aning kipung saiselo, lasi penang an arat aphan ke pini kapakroi sungkrung. Karbi Anglong Autonomous Council pen birta nangpilo, daksi ingkoi arni chingvai nang pupu-etlo pusi, halaso arni chingvai nang pusi thanlo lapen laso kachingvai arni jongsi angthek mesen pulo tangte kurvangthu me-ong chotlo, lapen jongsi angthek memedet pulo tangte chesong nang pulo ke. Council achatai along ma chesong thu nang. Lasi thanlo. Seta ajahak atum abangke ala ning chekhang ni si dokoklo. Halatum aphan itum pakroi dam nangkokpo. Neli nangtum aphan keheno mathathe. Aning kipung khei aphan kachematha, longri aphan kachematha pusi dothiplo. Seta kachesong angdeng ke itum angdeng dokok apot, aron pen keklem nangji alam dokok nang apot, pini ke itum dak ke kachechok kachetheng aphan ke vang kali mati. Hormu hortar chetheng rai rai, paru rai pule ke vang kali itum. Lasi latum aphan itum pakroi dam nangkokpo. Ingsamjin lasi itum chevanchun nangkokpo. Lalote itum ingkoi arni an kachingvai aphan dun longpo, lapen laso arni si angthek langpo ke. Lalo si ajir keding aphan pu ke lalo. Hala ingkoi arni kachingvai angthek memedet ta dukle dote ladaklo. Lalo, kechokchelo. Hala. Nangtum akemang abang nangphi chiru relo. Oh, aphi abang chiru inolo. Non pini ta dak bang parok aso chan ulo pupo si itum tharle nangpo, terek nangpo, amen ta internet nangji pusi itum chesonglo mati. Lata itum ajat thip nangpo, dak ta party song dhormo abang chipipedet nangji. La akiti ke bitum dak pen ave thailo. Hithi kulat ta dobang avelo, beha bepar klem abang ta avelo, vote nangkejokdun abang ta avelo, lapen dak gari motor kevek abang ta avelo, keche kebe atum an ke dak ke angtan asolo pu hok pamelo. Pulo tangte laso arni abangke itum song party le chepetin salam thevelo lake. Bangjok asong le bangjok aparty le vang seta lake itum akhei pu kante. Halaso arum ahaudan abang thangthe. Si non apor abang la kangthan peji katharle puji aphan abangke song party dhormo abangke chepatin tepin, chilirle pinsi labang chesong nangkok. Lasi lahelo. Sir, nanglitum la non chesong Karbi Anglong kangkir pu abang alam abang chingvai avelang labangke. Jasemet dak ke adolong kapjet pen abangke ingkoi arni an ke ingkir nangji pusi pulo lapen dak jasemet Karbi Anglong kachari atum pen dak putekanglo lake ingkir pu putekanglo. Lasi lake alangtum alam chaklo. Jongsi la pateng ringet pu tangte lake alam chupaisi than kangrong pusi itum hok nangkok pulo. Lopli homosti arlo dak Kelangpi tovar akok pi along, tovar akok along chesonglo. Chesong athe abangke pini Karbi Anglong arat ta chinilo. Lapen laso alam ke ha ajir keding le niji olo. Karbi Anglong jasemet dak Lopli along PGR, VGR alongle do, lapen laso PGR, VGR alongle along ke keche kebe anchot kali, monit monor pu atum si dak hem ri kuchuk kemji aron amatsi ave pu atum ningje jerding piklo. Lasi eviction mate katharli asai angdeng ke mei puta put piklo, thangsar lang piklo seta lamar chidorde. Si pini abangke ilitum aphan koson pen koson pen ta nangpangrum theklo, lapen pini laso PGR along pen eviction klem nangji puke rat ase angtong nangman tanglo. An arni pen ke ilitum rat ase angtong man melang na. Ningjelo chinilo monit atum seta man melang. Seta pini ke kadokave rat ase angtong ke nangman tanglo isi akimi ketheklong lahelo neli. Lapen sining duk abangke itum ereng so nangkoklo. Ehem atikup along ereng kesolo pu tangte lake khei kevirlo lahelo. Ajahak atum matha tahai khei kevir puke amonit si avedai ibon prai dak ibon pu kalilo lake. Khei kevir puke bang akengpak aber kedo. Laphansi khei kevir pulo. Pini ta itum kachesong along ta bang Karbi Anglong government ke nanghangdun langpo. Hangpo. Kipulo hangdetpo. Athema aphai ong-o pu chinilo ke dei. Atum aphai ong-o pu chinilo. Si pirthe along ke aphai ong tangte angthin ke thepo lake. Lahelo laso apotsi itum ke bang kona mana aso dak kedo-an aphan ke itum dak pen longle phelang ajakong pipedet nangji, lapen kaprek kaprek beha bepar chotem chodam abar se ke pipedet nangji, ke varsai pu ahormu an ke pipedet nangji, khangthip nangji. Dak ke aluhi pu. Dak ke vang nangpo, langroi langjeng lang nangpo, hithi kulat lang nangpo, methang adim puthot chedam cho nangpo. La-ansi peman chot nangji. Seta ilitum ke dak Karbi Anglong aso apok et atengsi itum ke kamatha mati. Amat keche kebe atum anta hithi kulat pedo varet. Lapen boreng awas te pi varet, beha bepar ta pachoklem varet, ason mati. Pini dak laso PGR, VGR along eviction keklemkle ajoinesi neli dak aphai lakha apot non ke ning do pame medal seta ningkan throksi nerkep aphrang ke dak Karbi atum a-voters ke 11,000 bak do-i lapen dak Bihari atum si dak ke 14,000 ne 17,000 ni dokoklo. Seta itum aphan nang-ong mulo, la-an ma kethek lor lake. Itum aphan nang-ong mulang. Kedamtang dak Pawan Kumar alangli aphai kelong ko-anlo, Karbi atum dak bangpho bak do kethurdun. bangpho atum ko-an ma kelong pangrumpet ta Pawan Kumar Engti along phone delang pulote pisi dolang. Lasi pini dak ke song party dhormo chipupe pin pen dak elong atum nangchingrum thek ke lahelo keme angthek ke. Pini rat atum dak pen hem chedamlo pulo tangte kopilo aning cheparong athe do ke, aning cheparong athe ke lahelo. Itum a-Karbi atum Klopli dak Kheroni Phelangpi ke kevirlo apot itum cheraikom nangpo pu laso aning angthin ke pini an ke dochitlo. Seta neli ahin pen kachiningri kangtung abang ke lahelo. Pini dak chesonglo, armu onglo, amat hem chedam amat ingsamtip la kalidet nangji. Hem chepon nangpo neli arnisi aphan kali, nini aphan kali, ajir kiding aphan lapen laso kemang plengple tik ke ne arjapji pu abang ke ining chesekpon loksi akenangsot lo.